Pamiarsa, personel TNI katedunang antuk ngwantu pamargin tracing majeng pasien sane terkonfirmasi COVID-19. Personel TNI pacang ngwantu petugas puskesmas miwah tim medis, sangkaning sayan agengnyane panincapan kasus ring Kabupaten Buleleng. Parindikan inucap kabaosang langsung Panglima Kodam 9 Udayana Mayjen TNI Maruli Simanjuntak, ritatkala ngrauhin Puskesmas Buleleng 1. Ring galah inucap, Pangdam 9 Udayana langsung nureksain pidabdab tim tracing sane kasiagayang olih puskesmas. Panglima Kodam 9 Udayana Mayjen TNI Maruli Simanjuntak maosang, paiketan dane mapikayun antuk nyelehin kahanan Buleleng. Utamannyane ring pamargin tracing kasus. Sangkaning kasus COVID-19 ring Bali sayan nincap. Maruli maosang wenten tetiga wewidangan sane manggihin panincapan, luire Denpasar, Badung miwah Buleleng. Di Buleleng ini termasuk tinggi, kita mau cek di sini. Jadi Denpasar juga termasuk tinggi. Jadi ada tiga tempat ya, Denpasar, Badung, dengan Buleleng. Jadi kita coba di Denpasar kita sudah pantau, kita coba yang di Buleleng. Nguningayang tim medis sampun lebet, Pangdam masemaya pacang nedunang personil TNI antuk ngwantu tracing. Dane taler pacang maprakanti sareng institusi Polri mangda tim medis polih wantuan tenaga. Komang Yuda, Bali TV.